Igama lam ndinguNombuyiselo Kali. Ndisuka kwiSindile Stemele Foundation elapha eKids Beach Victim Support Center ePolice Station. Le foundation ke initiated ngo-2015. Ndiqala ke ndilivolunteer elingunontlalontle phaa eVictim Support Center. So sayiqhuba ke ngelo xesha bingekabikho registered uqala kwam ngo-2015. Ndayiqhuba 2015, 2016, 2017 singekho under umbutho, but ke ngoku information endiyifumana njengoba ndisebenza estation is that ukuze usebenze perfectly eVictim Support Center kufanele into yobana uregistarishe i-NPO uzokwazi ke ngoku usebenze kwi-Victim Support Center isePolice Station. Ndiye ndadibana ke ngoku nobhuti lo onguSindile Stemele, ndahlala naye phantsi ndamchazela ubana ndinale nto ebesendiyiqalile apha eKids Beach ePolice Station, but because of funds andikwazi ukuqhubekeka ndibheke phambili. Ungusomashishini ke yena ngokomsebenzi wakhe, umuntu oziqeshileyo umsomashishini. So ekuthetheni kwam naye wathi masiqhube masiregistarishe le Victim Support Center under uSindile Stemele Foundation. So iqale apho ke ngoku umsebenzi, saqhuba ke ngoku sisebenza zonke ii-villages zalapha from village 1 to village 9, yonke iwadi lena sisebenza ke in partnership with amapolisa lawa seKids Beach. Ipolisa esisebenza nalo ncakasane ke phaa eKids Beach leli polisa elidilishana ne-domestic violence. So phaya kuthi ke ngoku eVictim Support Center, iVictim Support Center lena xana ungena apha ePolice Station uzawufika icontainer elapha eqaleni in front of Police Station. Phaa ngaphakathi xa ungenayo kukho i-reception, sibe ne-room esithi trauma room, sibe nala room esithi consultation room. Xana ufika phaya uyamkelwa e-reception, uchaze ke ngento yobana uze ngantoni na, then ureferwe because ngokweprofession kwamna ndingunontlalontle. So ndisebenza ncakasane ke ngonela polisa le-domestic violence. Lona ke lirefera ii-cases elidibana nazo ze-domestic violence to unontlalontle lona undimu. Sisebenza sonke ke apha sizi-members eziyi-5, uSindile lo uStemele ongupresident ye-foundation lena, ukhona naye ke uNathi naye sisebenza naye, bakhona ke nabanye ezibenzisisho ubana siyi-group of 5 board members. So namhlanje ke ngoku njobana silapha ke siyile Stemele Foundation kwikhwelo eliye lahlatywa phaa eofisini kakhansila, ubana phaa kulaa ofisi kakhansila ndikwakhona phaya. Kuhlatywe ikhwelo kwi-ofisi kakhansila ngumsebenzi wakwa-SPF, umntana okuqaqamba walapha eVillage 4, echaza njobana bevizithela ii-families njengengu-SPF bencedisa ekuthutheni iipilisi, benceda abantu abangakwazi uyolanda iitreatment zabo, abantu abachronic ekliniki. Wadibana nale family yalapha eVillage 4 kamama uNondandatho, wabona ke ngoku imeko into yobana is overwhelming. So uyacela into yobana iofisi kakhansila mayincedise. Kulapho ke ngoku mna ndinguNombuyiselo Kali ndiye ndathetha no-co-worker wam lona onguSindile Stemele ubana Sindile, there's this challenge ekhoyo eVillage 4. So as i-foundation lona yintoni esinoncedisa ngayo phaya. Uye walisabela ke ikhwelo, wabeka etafweni, wathi siza kuba nayo i-grocery esizayisa phaa kwalaa khaya. Then now sathatha ke ngoku-stakeholders esisebenza nazo like amapolisa, i-ofisi kakhansila, sabiza no-SPF lawo salapha eVillage 3. So namhlanje ke ngoku besilapha eVillage 3 ukuzonikezela nge-food parcel esiyazi ubana ngu-short term, ayonto izawuthatha ixesha, kodwa kuba umama sivile into yobana ungumntu osokolayo, akaphangile, uxhomekeke only ku-350, so akakwazi nokutya itreatment lo because of ibhim i-empty. So besizise ke ngoku ezo zinto sileli gqiza elihamba neStemele Foundation, ziipartners zethu esisebenza nazo. Igama lam ndinguSindile Stemele. Into ebangela ithi Sindile Stemele Foundation, le foundation ingenxa yegama lam. Ndaye ndaqonda into yokuba xa umama uKali ekhala ndimane ndidibana naye endicacisela ngale meko bajongene nayo apha eNcehla, ndaqonda into yokuba kuba bendimane ndiquqa eziofisini zakhe eKids Beach kwizinto zebhizinesi, ndimbonile into yoba ibe ngumntu onenkathalo. Saye sancokola ke, ukuncokola kwethu kwacaca into yokuba
ungumntu ongunontlalontle kwaye ungumntu othanda ukhathalela abantu. Ndabona ke ngoku nendlela le awayendinceda ngayo kwam, ndaqonda into yokuba nyhani ngumntu okwazi usebenza nabantu. Nanjengumntu nam ke othandayo ukusebenza nabantu and othandayo ukwenza izinto for i-community, ndiye ndaqheleka ndazixelela into yokuba ngaske ndibe lulutho, kuba kwakudala ndibawela ukwenza ifoundation yam, kuba ndibona into yokuba kweli xesha siphila kulo intswelangqesho into apha exhaphaze i-community ngakumbi apha kuthi ezilalini. Nanjengomntu ke ngoku onebhizinesi eCape Town, ndiye ndabona into yokuba kuyinyanzeleka into yokuba ndibuye ndize apha ezilalini ndikwazi ukuxhasa, ndixhase abantu nokuba kwenzeka ntoni na ebonakala into yokuba inida inkxaso, ngoba iye yandixhela kakhulu into yokuva kwam into yoba kukho umama oneswekile kwaye ongenayo imali for into yoba makathenge izinto ze-treatment. Ndaye ndamva ke ngoku umama uKali xa endixelela esithi zikhona i-activities akube zisike zaza kulo mzi zayibona imeko, wathumela ke ngoku nezithombe ezibonisayo oko into yoba kunjalo. Xa ndisithi ndayibona intleleleko apha kweli khaya, njengoba ndilapha ngoku ndibona intleleleko ekhoyo, ndaqonda into yokuba noko ke ngoku ndiyasindeka mandikwazi into yoba siyile foundation sincedise apho sinamandla khona. Yile nto ke iye yanyanzeleka into yokuba masikwazi ukuthenga loo grocery ukuze azakwazi utya i-treatment umama, kwaye ndibona nendlu le ndiyijongileyo neyadi yakhona indibangela loo nto leyo into yoba ndiphinde ndibonakale kukho inxaxheba ebheka phambili efanele into yoba simane siquqa sibuyelela kweli khaya sizokwenza uncedo olubhetere, ngoba kaloku uhlala emkhukwini njengoba ihlala emkhukwini nje uyagula. Kwaye ke ngoku akukho nto inzima nje into yoba urhulumente uyoyisakala into yoba makakwazi ukungena kuzo zonke ezi ndawo. Yile nto ke ngoku ibangela into yoba nathi sibe sinokuncedisana norhulumente apho sibona kusilela khona, nathi sinawo amandla into yoba singakwazi uncedisa khona sincedise. Yiyo loo nto ke ngoku siye sathatha loo nxaxheba into yoba masibuye size apha sizokufaka loo nto into yoba noko kubekho into ekhoyo, azokwazi ulala etyile, akwazi utya itreatment yakhe, akwazi nofumana ipapa ukuze azoba semandleni. Nanjengokuba ndibonile uba ngoku le meko iye indixhela ngamandla, kuba ndibona imeko ekuyiyo apha, ngoba kaloku bahlala emkhukwini, iimvula zobusika sizawuhlala phantsi ke negqiza lam, kuba mna ndingupresident weSitemele Foundation. Umama uKali naye ukhona i-board member yeSindile Sitemele Foundation, ibe nguSiyabulela Makhunga usecretary welanto weSitemele Foundation, kunye noJessica Monica Prince umfazi wam, oye ke ngoku andinqwanqwade into yoba nyhani masizame uncedisa siphuhlise ingakumbi apha ezilalini, ngoba kaloku intswelangqesho ingathi igqugqile. Abantu abaninzi bayahamba babheke ngaphandle koomaKapa, njengoba nam ndixelenga ngokwenyama eKapa, nabanye abantu baxelenga koomaGoli njalo njalo. Yile nto ke ngoku siye sathi sileli gqiza masithathe le nxaxheba size kweli khaya. Ndibonile ke ngoku into efanele into yoba singayenza phaa naphaa. Sizawuthi sakuhlala siyidesika okanye sizimemba zelanto zeSitemele Foundation, sibe nento esinophinda size ibe yinkxaso, kodwa ke asitsho uba nini na, kodwa sizawuhlala phantsi sibonisane nanjengefoundation into yoba sikhula, kwaye nathi sineminqweno into yokuba amanye amasebe karhulumente angasixhasa asincedise khona ukuze sizokwazi ukususa intswelangqesho apha kwezi lali sihlala kuzo. Bantu abadala chama